Udeb lam donya nyoe geupeurunoe tanyoe bék yo keu laba gob. Bak laba gob inan laba geutanyoe. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Bék tapike geutanyoe akan meurumpok kasih sayang Allah, juga kasih sayang hamba apabila até tidak menyayangi yang lain. Até dengki nyoe até tidak menyayangi, até seunang deungon kehancuran ureuëng laén. Hinan sumber keujahatan. Pakon roh tameuupat karena dengki. Pakon roh tapeugah keukurangan gob karena dengki ingin tajatuhkan ureuëng laén. Hanjeuet sagai rayeuk ureuëng laén, hanjeuet sagai seunang ureuëng laén. Beuhina jih. Nyan mandum sumber dari, sehingga neupeugah lé Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah." Dengki nyoe jipajoh keujahatan lagée jipajoh kayée tho lé apui.